Jab. Jab. Sweet. Sweet. Apat. Oh, apa bang? Oh, arak na. Halin na sa bed. Oh, jab. Jab. Sweet. Sweet. Oh, apat. Banat. Oh, halin na yun. Halin. Guys, maghalin ka. Sabi kasi na. Oh, grabe tiyago ah. Wah, praktis man ah. Jab. Jab. Dua. Ah. Dua. Sweet. Sweet. Apat. Oh. Asos ah. Pinsa. Ha. Pinsa. Pinsa. Susunod. 1, 2. 1, 2. Ipilo ang tuhod, oh. Oh, nantawa ko. Oh. Oh. Sige, pilong tuhod. Oh, good. Ulit. Top. Tap. Sweet. Sweet. Jab. Jab. Sweet. Sweet. Apat. Oh, diba? Oh, jab sit side ha. Pak, jab sit side. Subong mo sina. Sige, sige. Ito, tail mo ha. Ulit, jab sit side. Pak. Slow mo anay. 1, 2. Dito, tail mo. Ulit. 1, 2. Sweet. Hida, yun na. Ulit. Jab sit side. Asos! Ulit. Iguagin ah. Asos! Kuya, ayos tiyago ah. Oh, ulit. Tap. Oh, jab. Jab. Dalawa. Dua. Oh. Sit. Aptikid. Pag nakataas na yung mga pansmit. Haboy dayon ah. Oh. Oh. Sit. Sit. Oh, te. Salan mo. Oh. Sit. Sit. Apat. Oh. Subong sila. Ipanapil. Na. Subong. Jab. Sweet. Sweet. Oh, diba? Oh, hindi magdito ah. Apat. Oh. Apat. Jab. Jab. Oh, dipinsa. Dipinsa sa ulo. Ayos tiyago niya. Sweet. Dipins. Mabilib ni si Lulo sini ba? Dipins ilalom. Dipins good. Dipins good. Dipins good. Oh. Apir. Apir piyak. Oh, pag subong mo sinapampak ko, apir. Yan, pagampak ko naman, apir. Oh, piyak na naman. Ambak. Jab. Jab. Sit. Sit. Apat. Jab. Good. Ah, higo ah. Saka mo gawad gani ang glove sa ulo. Jab sit. Oh, jab sit side naman ha. Itong siling ko. Itong sila. Oh, jab sit side. Good. Pakmak. Oh, ulit. Good. Ay, apir na to. Ulit. Stick lang. Jab sit side. Jab sit side. Now, jab. Oh. Habol. Dua. Gukod. Lagas ah. Guard. Utang sa guard. Utang diri. 1, 2. Gukod. Lagas. Oh. Split. Oh. Par. Jab sit upper, jab straight upper. Oh. Jab straight. Na, ulit. Jab straight upper. Good. Balik sa guard. Jab straight upper. Oh, tama. Na. Oh, jab straight upper. Boom, good. Ulit, galit lang. Ulit. Back. Go tilo. May mga muni kadagko. Nga na kadagko mo boxing. Oh, agad may pagani na. Napagay dos. Ulit. Ulit. Back. Oh, jab sit upper. Sit. Oh, relax. Dito si Little Champ.